Chwng Tiprasa Hindu dormo no, do thik ache, abo bo ang manwi mankha. Chwng je tabuk je Hindu tongnai rok, borok tei Christian no hapliya ba Christian no ta hap situk, chini dormo no chwng hamjak situk, Hindu dormo no chwng hamjak situk, amo bo kaisa khwnatok kok ta. Phiya ba je tabuk Christian no hapjak, je Christian tongnai rok chini takhuk bukhuk song, borok no ST certificate ni batil khainai, chini Tiprasa ni, chini Tiprasa bosong ni batil khainai, amo to khwnatokya kok hai diba na, belai no chaya kok. Hingke abono belai no chaya kwlaijakha. Hingke so chwng jotono kok chirikhogwi mano, ba buino koiwi mano, ki chwng phaidi, chwng tei Christian no hablai diya, chini dophani borok rok, chwng Hindu no tongnai, chini riti rivaj no chwng muitu khainai, puitu khainai, amo rok chwng saka hwnkhe abo kaisa naithok kok sao, hai diba? Phiya ba nwng tabuk, chwng teisa chini bisingo no chwng saka, wngo ST certificate cancel khainai, je Christian wngnai rokno chini dophani batil khainai, Tiprasa ni batil khainai, bo Tiprasa ya, ama no bo ama Tiprasuri no je siniya, bo chini Tiprasa wngwi manya, amo hai rok kok, abo belai no chaya kok. So norok bo uansuk nai di, amo hai kok rokno khwnawi, abo khwnatok kok ya, chini borok bai chwngno chwng hamjagwi tongnani, malai tongnani, naithok khe tongnani, abo se chwng naitugo. Ha, nwng kaisa misil khai di, koiwi tongwi mano joto bai no chwng, je tongnai rok chini dophano hamjak di. Ha, borok bo hamjago chini dophano, Christians bai rok takhuk song, bukhuk song, borok khe chini dophano hamjak diba. Sorry, hingke hamjago borok bo. Phiya ba chini dormo no chwng khlai sinai, chini riti rivaj no chwng khlai sinai. Ha, amo hai rok kok saka khe belai no khwnatogo ta. Khwnatok mani kok abo khai tamo, do je wngmani wngkha, phaidi chwng te wnglai liya. Je wngmani wngkha, je wngmani wngwi thangkha, chwng te wnglai diya, phaidi, chwng thansa, chini dormo no chwng, chini riti rivaj no chwng muitu khainai, puitu khlainai, amtwi hai rok kok saka khe belai no khwnatogo. Hai diba? Hingke jeta ekdom walaimani hai khe Tiprasa bai Tiprasa no butharnani kok no bwle, aboni bagwi naising di ta, bwswk borok, bwswk buini dophani borok rok. Baksa baksa borok tinini o misilo, baksa baksa borok khe tamoni phaikha ang tini, tamoni karone phaikha tini, abo se siya, sai se manya. Chini Riyang ni bukhukjwk chakrajwk song phaijak tongo, ba Khowai phaisingni kaisa news o norok nukha na. Ha, hingke bini bangsa khana de naising nai di bini bo bahai kok sa. Phaimani, tamo wansugwi norok phaimani or jaga o? Chwng phaimani to iko jonojati ni twi no wansugwi phailaimani, tei chwrairokno bo twi haijak. Obo hai. Mane, bobo hai wansugwi, mane tamo kha wansugwi norok tini o jaga phai o meeting o manjak phaimani obo kok sida. Chwng phaimani hingke to aswk bisu to chwng to aswk bo sasuk maya ko, mane oro phai se abo hai saima phaimani ba. Mane saimaya ta? Mane nokhopur khe saimaya ta. Hingke chwng oro sok pai kha hingke amoni twi program ni saima kha ta hai ta. Hambai dara chwng bai kok lam panda kwrwngma bagwi. Hingke nukha na bobo bahai kok sa. Borok phaimani si siya. Mane, bomo chini ari amsukba buka ta wngdi takhuk song, amsukba bujiya ta wngdi. Bujidi yapri seli, yapri seli sakang 100 bar wansuk di, ang tomo yapri selna thangkha, ang tomo kok sana bagwi tini chaitokha. Abono kisa wansuk di. But sib siya wa wansukya, cholo hingke cholo, himdi hingke himdi hingke phaikha. Kisa nijeno bujina nango, takhuk song. So, jakun jagao thangya sakang, himya sakang, kha khaio norok bujiwi no yapri selano hingke. Hambai, hambai, jotono no.